بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Allah tabaraka wa taalar ofurani cúkuriya. Allah tabaraka wa taala kúci ófan cúkuriya. Ya Allah, tuñí añáráre bout kisíma niyamotor mazé cámil raikkó, ya Allah. Ya Allah, tuñí añárar guná hátá loiyaré añáráre sáza noiddo, bal ya Allah, tuñí rahámot gorí añárar gunáre maf gorí do, añárar maa bafor gunáre maf gorí do, ya Allah. Ya Allah, añára beggúlun tuáñr rahámotor muhtáj. Allah tabaraka wa taalar rahámot bicí boro. Sura zibá niki telawot gorá zaiya, onorár muúntu ibá ajib sura. Ibá bicí ajib sura. Sura ibár mazé bicí ajib ajib kissá ól asé. Sura ibá mazé óiyaré aiccé, Kuranor mazé aiccé. Keéngorí Kuranor mazé aiccé ré, 15 siyar ali mazé aiccé dé noó. Kuran Córifor mazé fañssúa sura Alhamdulillah eén hoiyaré cúru óiye. Foóila sura Alhamdulillahi Rabbil Alamin, zibá niki Suraye Fatiha. Dusára lombor sura, Surat Al-An'am. Tesára lombor sura, Suraye Kahf, Alhamdulillahilladhi anzala ala abdihil kitab. Yar baade sura óiye dé Surat Saba, Alhamdulillahilladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Fañs lombor sura óiye dé Surat Fatir, Alhamdulillahi fatiris samawati wal ard, ja'ilil malaikati rusula. Tóile sura ibá mazé óiyaré aiccé. Fañssúa sura cúru óiye dé Allar tazim loiyaré, Allah tuáñr cúkuriya eén hoiyaré. Wallahi, zodi añára bana Alhamdulillah eén hoi uggúa doros loidde óile, seref Alhamdulillah. Alhamdulillah hone buzíbo dé, zaré niki dóro dhoóñr ekkán musibote faiyé. Dóro, honó zonor ekama okoman foóñsi giyói, kofile kalar, au huruf de felaiyín, au duanor mazé honó macákil aiccé buli hoiyín, besarar natir matár uore far duwa tinnúa fuza uçí giyói. Zeéñtte niki Allaye musibot yíanottú uddár goríbo, musibot duk óite óite boro óite óite duniyaré duniyai nodikér, rastaré rasta nodikér. Foóro manúic íballa bóli añdár, añdáro manúic íballa bóli añdár. Kúci yó sinta, sinta yó sinta. Tóile Allaye zeéñtte niki musibotottú hálas goríbo, dil kúli hoibó dé, Alhamdulillah. Tóile yálóti hoósene Alhamdulillah. Maiyafuain gura óde októr mazé hásatan amaliya gorá forilé, ya Allah, hon musibot Allaye ibáde honíkka hoi no fare. Gosái didde haré? Allaré. Honó dhaktororé gosái didde noó. Honó hospitaloré gosái didde noó. Allaré gosái didde. Tóile Allaye zeéñtte niki musibot yíanottú hálas goríbo, Alhamdulillah. Hodún maincóre jine faiyé, hoto elaj gorér, lekin asóror biyarame berái dóijje, hálas noór. Boóut duk gorí baade Allaye biyaram yíanottú uddár goijjé, jin yá furi giyói, au jin íba musolman ói giyói, au jin íba neeli giyói. Tóile dil kúli ki hoór? Alhamdulillah. Hoto zonor fuain sodam háiye, dhaktarhánar mazé fori roiyé, lá mati farer, lá suke dekí farer. Bafor hoillagán hoçé roiyé, yíñot fuar yíñot bou roiyé. Maar hoillagán hoçé roiyé, yíñot fuar yíñot. Zedin fuawá gom óiye, hédin hoódde Alhamdulillah. Baforé amaliya gorár, maaré amaliya gorár. Tóile fuaindór hálot hondilla, fuaindór hoilla hoçé, dil hoçé? Zedin niki amaliya furaibó, Alhamdulillah. Tóile ó báiyain ól, ó murobbi ól, yián muhím jiddan. Alhamdulillah sobok bicí boro sobok. Saibiyar baade sura ibár ekkán sabab loi. Sura ibát ajib sabab asé. Ajib sabab mani, Mokka mazé ziín niki mucírik ókkol asé, ítara zedde niki Rosúl sallallahu alaihi wasallam loi no farer, la hotár mazé, wala sáhaba ókkolor hímmotor mazé. Osólor mazé hoóde Rosúl sallallahu alaihi wasallam zitte dé kiyólla? Nobir dawot yián ziti giyé dé kiyólla? Hoóde endilla hodún manúic faiyé dé nobiye, ze maincóre zeto fiçe, héto dóro dé uldha. Ya Allah, añárar e zomana zodi óito, keén keén ói zaito falla. Zeto mare, zeto fiçe, zeto dóre, eto hókkor mazé dóro beci aró. Héndilla manúic loiyaré din yián kaim óiye. Tóile hoódde añára Muhámmador loi no farir, la hotát farir, wala Muhámmador fúañti iman ané de ítarar loi hímmotor mazé farir añára. Iínor hímmot báñgi no farir añára. Tóile ki goittám? Hoódde tuáñra Muhámmador age hodún manúic tákkil de noni, zetará niki leháfora goijjé, zetará kitabi wala Yahúd edde Nasára, ítarattu honó buddí cíki loógoi na. Mokkattú manúic ókkol ilé Modinat aiccí. Modinat aiyóre hoódde, ó Yahúdi ókkol, tuáñra kessú añáráre buddí do na? Hoódde na, añára tinnán buddí diyum. Tinnán buddí diyum. Manúic ibáre tuáñra sual goríba, toban ítara ittifak, ijtima gorí, Yahúdi ókkol beggún mili ijtimaat gorí, aré hoóddin ijtima gorí, mocuwara yián diyé de. Honó Mokka walaré ador gorí no. Hítara hoódde Muhámmad zodi Mokka walar uore ziti faijjé de óile Modinat aibó, Yahúdi añárar din yián báñgi felaibó. Tóile ki gorí? Mokkat aiyóre añára Muhámmadoré amot gorí felai. Accán Modina nuaiyé fán. Zeén niki hodún dece héndilla siyasot goré. Hoódde yíñot aiyóre mari felai dare, yíñot aile amot musibot beci óibo. Tóile etolla bóli Mokka walaré tinnán sual cíkai diyé. Hoódde ó Mokka wala ókkol, tinnán sual cíkai diyé añára. Tiníyanor juab diyé de óile manúic íba nobi no. Tiníyanor juab no de de óile manúic íba nobi no. Diyanor juab dibo, arekkánor mujmali juab dibo de, tafsili juab dile manúic íba nobi no. Ya Allah, sualo diyé, juabo diyé. Hoódde ki sual goríba foóila cúrur mazé? Hoódde hodún fuain, hítara ek garar mazé zaiyóre gaib ói zailgói. Bout bosór baade ar motto hítara bout bosór lamba gúm zaiyé, lamba gúm baade tará seton óiyen. Fuain ínor hálot keén de yián ekkán hóbor dito hoóis. E hotá uwá Yahúdi baade honó kiyé no zane. E sualor juab di faribó manúic íba nobi de óile. Deikkó né, sualo diyé, juabo diyé. Manúic íba nobi de óile sual íbar juab di faribó. Taib, ar uggúa sual. Íba to kaháfi walar íba. Hoódde uggúa baccá, íba mocorik, mogorib foóñsi goi faijjé. Mocorikor uore hókumot gorí faijjé, mogoribor uore hókumot goijjé, zibá niki Zulkarnain baccá. Hoódde baccá íba sual goríba, nobi de óile baccá íbar tofsil juab dibo. Tóile dihón diyan sual ói giyói. Arekkán sual ki? Hoódde ruhor sual goríba. Nobi de óile ruhor sual ejmali juab dibo de, tofsili juab no dibo. Tofsili juab diye de óile manúic íba nobi no. Deikkó né hondilla Yahúd. Keén fonná asé ítarattú. Tóile ó báiyain ól, añárar hodún báiyain dóttu fonná asé, lekin amol nai, akhlak nai. إنما العلم الخشية. Hoóde elóm, hoóde Allaré dhoron. Tuáñttu elóm kartún boijja boijja asé de óile, dui tin thala elóm asé de óile, macállah, 10 thala bilding zeén lamba, tuáñttu héddur elóm asé de óile, lekin amol nai de óile, akhlak nai de óile, tuáñr elómottú tuñí faida no fo de óile, tuáñr elóme tuáñre Alla no cíka de óile, tuáñr elóme tuáñre din no cíka de óile, tóile tuáñr elómottú tuñí ki faida faiyó? Hétolla hoóde, إنما العلم الخشية. Yahudi tinnán sualo diyé, tinnán juabo diyé. Ítara aiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "Ya Muhammad, e tinnán sual añára tuáñre dilam, juab do. Juabor bútore ki asé de yián no hoó, bos juab do." Nobiye hoódde, "Iín to añí hoói no fari. Lekin añí háilla Jibrail aile, Jibrailottú fusár loi tuáñrare juab diyum." Tóile, "Ya Muhammad, juab háilla né?" Hoódde, "Naam, juab háilla." Lekin háilla Jibrail no aiyé. Nobiye juab di no fare. Foóila din Jibrail no aiyén, "Ya Muhammad, tuáñr juab hoçé?" Hoódde, "Jibril alaihissalam no aiyén. Háilla diyum ore juab." Dusára dino nuaiyé, tesára dino nuaiyé, sair dinottú nuaiyé, fañs dinottú nuaiyé, só dinottú nuaiyé, hát dinottú nuaiyé, ancto dinottú nuaiyé, no dinottú nuaiyé, 10 dinottú nuaiyé, Makka dhal dhal ar goré. Allah, Muhammadore añára amat gorí félaiyi, halas. Duniyar hóbor en agagura inticár ói giyói. Muhammadore sual goijjí, juab di no fare. Aijja 10 din óiye, juab nai. Hodún manúic adá adi iman ainné duwa, hítara begedi giyói, dinottú neeli giyói, ó Allah, añára hondú há dekkilam de en hoiyére. Ki, ki? Tuñí rosúl no ni, Jibrail nuaiyér ga? Saiyó, Jibrail nuaiyér, mui ekkán banai diyaré hoidóm buli hoi no de. Añára eçe hodún maincóre sual goille, dóro tuñí fonná foijjó, tuáñttú ekkán mosala sual goijjí. Mosala yián dhoóñr mosala. Tuáñttú hámaha ustadottú fusálle juab diya forer. Lekin tuñí córmai, ya cé hañí goi fonná foijjí de fua, ustadottú hoñtté fusállor, aññí di félai juab en hoi duwa di félaiyó. Dekkó né, yián óilde háñsayi mosala. 10 din óiye Rosúl sallallahu alaihi wasallame juab di no fare. 11 din óiye juab nai, 12 din óiye juab nai, 13 din óiye juab nai, 14 din óiye juab nai. Baban, 10 din lóti nobiye hátta sáhabolla dora no farar. Kiyólla sáhaba ókkole fool gorí félar, "Ya Rasulallah, juab, juab, juab." Tóile nobiye hoódde ziín hás sáhaba ókkol asé, iín loiyóre alok ói giyé. Utaráre tosbih do, sábut táko, Jibrail nuaiyé, aññí juab di no farir. Ya Allah, 14 dinor din Mokkawalaye Abu Lahabor bouwe fura Mokkawala ókkol beggúnore hána dór di. Aijja macór ek dók fura zargói diya. 15 dinor rait Muhammode juab di no farer. Háilla dibo hoiyé de maincé juab, aijja di no farer 14 din. Ya Allah, tuáñra uggúa tasawur goró na, 14 din fán juab nái. Iín keén óibo falla hálot? Hás na Mokkar mazé, ze Mokkar mazé niki okto íbar mazé fitna iye dór. Tóile hondilla hálot óiye falla, juab nái. Mela ói giyé goi agagura, beggúne hána háito boiccé, hána hádde cómot Jibril alaihissalam nazil óiye. Ya Allah, 14 din baade 15 dinor raitot. Jibraile ki hoitó saá de yián age fusár loibar age, hoibar age, nobiye zoldi gorí sual goré de, "Ya Jibril, etodin zaili hoçé?" Tóile Jibraile juab der de, "وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا." Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, tuáñrar lai hoóre no fela. Lekin Allaye añáre hókum no de lamibálla. Aññí Allar hókum sára lami no fariyum. Hámaha Allattú añáre amor diya foribó lamibálla. Ya Rasulallah, aññí saái dekkí de amoror entezar gorí. Tóile Jibrail hódiba honna? Jibrail hódiba firista ólor bútore basá firista náki firista no? Basá firista. Allar ejazot sára ek hái maijjé né? Añára ho hái marir? Añárar hálot hondilla? Allar azabottú eénken añára biccác faiyí, aman faiyí, tóggoi azab nazil añárar nobi maincór uore óibo de. Añár uore no, endilla biccác ibá diyé hone añáre? Tóile hoódde, ya Jibril, Allaye etodin fán tuáñre rakí kiyólla diyé, tuñí no lamo ká? Tóile sura ibá cúru lóti nazil ór, Alhamdulillah lóti nazil ór. Iren hoddúr? ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت. Ya Rasulallah, honó hamor mazé, honó hamot aññí háilla gorim buli no hoiba, illa incá Allah hoiyó de buli. Ya Allah. Yián incá Allah sobok. Hare? Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore. Honó hamot háilla goijjum buli no hoiba. Illa zodi tuñí fúañti incá Allah hoiyó de óile. Hétolla hoódde eddin bóle ek boli, boli sáf, leiggi sáf, bazar goittó zar. Dhuáñt boló asé, zefor thiañó asé. Bazaror modé zar, bazar goríbolla. Zadde cómot rastar modé manúic uggúa lot faiyér ar hoódde, "Ó bái, tuñí hoçé zodde?" Hoódde, "Bazar goittó zaidde, kurá kiniyum, alugula kiniyum, thaiyón kiniyum, fiyañs kiniyum, gula gala kiniyum." Toi manúic uwé hoódde, "Ó bái, incáalla hoósa na, bazarot zor kinibálla?" Toi incáalla hoósa na. Ite fíriyaré sugóre lal gorí saái hoódde, "Ya akhi, fagele, tui mojnun. Añár zehór thiañ asé, bazaror modé bazar asé, héçe incáalla añáttu kiyólla hoó farer? Yáni incáalla nohoilé bazar yían báñgi zaibou dé néki, náki fulice bazar tuli felaibou dé? Incáalla nohoilé bazar yían zaibou dé né? Tuáñra endilla ká, mutawwa ókkol ziyót ziyót golot ká fo egeza, incáalla nohoiléyo aññí bazar kiniyaré toré deháiyum." Bazarot giyé ite, añáre alugula de, añáre kurá de, añáre mas de, añáre thaiyón de, añáre fiyañs de, ziá lage tattú maiggé. Toi zoma goijjé thiañ hoçé, zefot át di saádde thiañ nái. Giyói hoçé, surottú dhahañthe mari di félaiyé, ar zute gori thani dere zon giyói. Ó bái, thiañ hoçé? Hoódde, "Walla, thiañ añár zefor modé tákkil. Lekin hone sur gorí félaiyé aññí hoói no fari. Tui añáre de né, aññí toré fúñzi félaiyum." Hoódde, "Ó bái, tuáñr biccác nái. Añár bazar añár duanor modé tákok, tuñí zoogói, tuáñttú hámaha lagilé thiañ loiyaré aiccó." Toi besarar nati wafes fíri aiyédde cómot, ó bái, ubar añáre lot faiyé. Honnúa rastá di arél diba? Hoódde rastá di arél diba, íbaye hoódde, boli re, "Ó bái, tuáñr bazar hoçé? Tuñí bazarot zaiyó dé né thiañ loi? Tuáñr bazar hoçé?" Hoódde, "Sur ói giyói, incáalla." Hoilé incáalla no hoódde, yá hoódde re. Keén sur ói giyói incáalla, incáalla goríbou dé hamot hoibó dé, ar zone goijjé dé eçé no. Hoódde, "Ó bái, keén goittám, aññí zaibar cómot incáalla no hoi, zefot thiañ sur ói giyói." Bekkúne incáalla no hoóde, hottór sobok háiye. Héndilla Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore 15 wá rait, 15 wá din, héndilla din ól giyói de, bicí dukkór din giyói. Tóile sura nazil ór. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم. إن يقولون إلا كذبا. Alhamdulillah. Ya Rasulallah, Allah tabaraka wa taalar cúkuriya goró, taarif goró, azmot boyan goró. Ya Allah, hoto zone mati no farer, ó bái, tuñí mati faror. Hoto zone fúni no farer hotá, tuñí fúni faror. Hoto zone nizor jisimot kessú biyaram nái, honó kessú loi duk no far. Lekin fuain suain biyaraimma, fuain suain loi besarar nati din rait fure zargói. Tóile tuáñr fuain suain Allaye sóiyi salamotor mazé raikké, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ó Allah, tuáñr cúkuriya. Hoto zone gari naddiyare hoçé hoçé zargói. Hoto zonor gór furi zargói, hoto zonor uore halot ói zargói. Allaye tuáñre hefazot gorer. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde tinnán niyamot zodi insáne faiyé dé óile, góror mazé aman, cánti, dine raite háiballa bóli, dinor mazé háiballa thiañgín asé, fucá asé góror mazé din thiañ hái faribálla. Honó dhor nái. Manúic ibálla niyamotín, fottí dinolla niyamotín kafi. Alhamdulillah. Allar bout kisímor niyamot ól añárar uore asé. Tóile entú bútore Allah ekkán boro niyamot yad gorái den añárare. Ki niyamot? الذي أنزل على عبده الكتاب. Kuran nazil goijjé de yián. Ya Allah, Kuran Córif añáralla bóli hondilla niyamot. Bicí boro niyamot. Tuñí Kuran Córif ek dinor mazé ho fata foró, góror mazé añáre ekkána hók hotá hoó na, sóiyi gorí hoó na. Hás gorí háfez ólore hoó zadde, tuñí ho fata foró ek dinor mazé góror mazé. Bicí muhím jiddan. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. Kuran Córif. Allaye hoódde arek zagat, إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Aqwam mani hoódde ekkán rasta uzu, arekkán rasta yáttu uzu, ebbere uzu, sáf uzu. Ekkán rasta kinare, arekkán bicí kinare. Ekkán rasta sáf, arekkán yáttu sáf. Ekkán ciz bála, arekkán bálattú nara bála. Tuñí honnán ektiyar goríba? Ekzone hoódde aññí eçé kinare zaga besedde, ehón zaga zobin mongo óigiyoi, ekkán mesal hoói na. Hoódde ehón aññí zaga ekkán faiyí dé, eçé en farar bútore 30,000 thiañ diyére zaga ek bíça nofaibó falla, uggúa mesal hoói na. Dóro tuñí 30,000 thiañ diyére ekkán bíça faiyó. Hoódde ehón bíça ekkán faiyí, ebbere kinare 30,000 gó thiañ. Eçé ehón ekkán bíça 50,000 uore óigiyoi de cómot 30,000 thiañ di faile yián bála no ni? Ar zone hoódde aññí 50,000 thiañ diyére ekkán guñça gór baindá faiyí de, ek thala baindá, ar ek thala sutúra dá diya. Honnán bála bicí? Ek thala gór baindá, ar ek thala sutúra diya. Bálattú nara bála no ni? Hoódde Allar Kurane hoikká hédayot goré de hoi faro né? Bálar ikká no muthír, bálattú nara bálar ikká hédayot goré de. Bana nuáz foron no, nuázor age sunnot asé, nuázor baade sunnot asé. Bana añáre beraitó aiyé de taré beraitó zaiyum de no, gegena guctír bútore hásatan. Añáre beraitó aiyé de taré diyo, beraitó no aiyé de taré diyo. Añáre muthé gail no de de taré gail no di de no aññí, gail de de taré de no di aññí. Aññí bodola loi de, aññí bodola no loi de, ze niki añáre maf gorí de, aññí taré maf gorí di de no. Ze niki añáre gail de, taré de aññí maf gorí de félai. Kurane hoikká hédayot goré só. للتي هي أقوم. Bálattú nara bála. Ahéri bála. Yó Allah, añára eggúa bála loi na, ahéri bála hoñtte foóñsir goi. Añárar hálot endilla óigiyoi. Kurane ikká hédayot goré buli hoór Allaye, añárar maincór hálot hondilla. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, ولرب قارئ يقرأ القرآن والقرآن يلعنه. Hoódde en hodún kari ól asé de, Kuran forer, Kurane tarare laánot der. Kurane hoódde tuáñr uore laánot forok, Allar laánot forok. Yó Allah, hoçé iín? Allaye hoódde añárar Kuranot, ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Misá hotá hoóinnar uore Allah tabaraka wa taalar laánot forok. Kurane zodi en hoódde óile, hodún bái ende hoódde aññí ayat ín no forí mori. Aññí to misá hotá dine raite hoói. Toi laánotor ayat ín no foillám mori aññí. Ó bái no. Kuran hoóde Alhamdu loi dile قل أعوذ برب الناس fanim beggún Kuran. Ziyán tui foribá foró, tuñí Kuran foródde. Toi Kuran foijjó de óile tuñí misá hotá hoóde manúic. Tuáñr uore laánot forer náki laánot no forer? En no hoiyó de, halas, laánot no fore fán, halas, aññí ebbe Kuran no foijjúm. Ebbe Kuran no foille tuñí musolman no. Kiyólla no de, nuásor mazé óile fora foribó Kuran. Óine? Te nuásot no foille tuñí musolman no. Musolman ói foredde kiyólla? Allar azabottú basibálla. Tóile Allar laánotottú basó, misá hotá eri de félo, jút ham eri de félo, dúka diya eri de félo, burai hamin eri de félo. Kiyólla? Añára musolman de hétolla. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. إن الذين يتلون كتاب الله. Allah tabaraka wa taalar ketab telawot goré de manúic ól, Kuran foré de manúic ól, hondilla? Foila corot. Kuran foribó de manúic íba honna? وأقاموا الصلاة, nuazor hefazot gorí zaibo. Zahat di zaibo. Manúic ínor Allah tabaraka wa taala ajor baçái dibo, azabottú basai loibo, sazattú basai loibo. Rosule hoódde, وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Ó Allah, añár koume de Kuranore cúçi felaiyé, eri de felaiyé. Kuran eri de felon, cúçi de felon, hoódde thík dóilla. Hodúne Kuran telawot gorá eri de felaiyé, ar hodúne Kuran telawot goré, lekin Kuran mutabek amol no goré. Ya Allah. Ar hodún bilkúl eri de felaiyé. Hondilla ói giyói, kaferor fuan ói giyói, kafere keén goittó? وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه. Kafer ókkole hoitó de, ó manúic ókkol, tuáñra Kuran no fúinno, Kuranor iyót aile keén goríba, bací mataiba, tali baijjaiba, kiyólla? Kuran no fúnibálla. Yó. Tuáñra héndilla no óiyo. Tóile ibá Allar Kuran. Hétolla hoódde Allaye, الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. Allar niyamot Kuran nazil óiye de yián. Kuran hondilla? ولم يجعل له عوجا. Allaye Kuranor mazé honó beha no raké. Keén honó beha no raké? Ze eto dhoilla mani asé. Yáni, añí Kuran no buzí, gura fua, yad goittó sailé yad gorí no farim, en honó hotá asé né? Lekin oinno kitab ká, sawan Urdu fonná ók, au Bangali fonná ók, au Arobi fonná ók, au Ingilic fonná ók, yián keén hoódde cíkai cíkaiyóre hefzo gorá foré. Illa Kuran. Keén hoódde tuáñre ki faiyé ni? Gura fua zeén cíka diyé, héen yad gorí faijjé. Faijjé né? Faijjé. Kiyólla faijjé dé? Allaye asan gorí diyé dé hétolla. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Añí asan gorí diyí. Ya Allah. Subhanallah. Kuran Córif hondilla Kuran. Honó beha nái eçé. La hotát beha, wala cíkibat beha, wala amolot beha. Uzuye uzu, Kuran safe saf. Kuran mutabek amol goríballa buli ar Rosul sallallahu alaihi wasallame hoi zar. Bele añárar nobiye héndilla nize baze amol gorí giyé. Arekkán cis loi, Súraye Kahaf ibá 10 ayat foríle, Allaye Dajjalor fitnattu basai loibo. Óine? Na. Tóile súra ibá loiyaré, Dajjal loiyaré ki elaka asé, ki baza asé? Súra ibá loi Dajjal loi ki baza asé? Há. Súra ibár 10 ayat foóila ginot kiyór hotá hoiyé Allaye? Hodún fuain, gom fuain óil ítara. Zalem baccáttu basiyaré garot goillói, Allaye basai loi ítarare hefazot goijjé né? Dajjal zalem náki zalem no? Toi ayat ín hefzo goillé, zeén niki Allaye ítarare, e fuain ínore zalem baccáttu basai loiyé, tuáñrare héndilla Dajjalla zalemmattu basai loibo. Tobe yar bade arekkánot aiyí. Dajjal hoóde íba honnúa? Híte maincóre bicí fitnar mazé félaibo. Óine Dajjale maincóre bicí imtihán goríbo. Ho kisimma fitnar mazé maincóre félaibo? Hoóde sair kisimma fitna. Ya Allah. Dajjalor fitna sair kisim. Foóila kisim ki? Imani fitna. Keén imani fitna? Dajjale hoibó de, aññí tuáñrar Rob, tuáñrar Húda aññí, tuáñrare foida goijjí de aññí. Añáre sóida goró. Maincé báfibo, tui keén añárar Rob óiye de, tui keén añárar Húda óiye de, makul óine ki endilla? Toi biccác no zaiba, e asman zodde, zoddiye. E zobin neelai diye, gas gusala neelai diye. Ciça mikká sóol uggúa asé, íbare hoóde fúli zagói, dud neelai de, dud neelai diye. Dhubba sóol asé, íbare hoóde ciça ói zagói, cétthane bar ói fene héndilla ógi. Fitna náki fitna no? Ezzone hoóde aññí iman no ainnúm zetodin añár maa bafore no dekí. Hé, ítar maa baf hoborottu aái zagói, aigiyói. Tabani maa baf aiccé de no, jinnate sonna loi aigiyói de. Ya Allah, bafor surot loi, maar surot loi. Tamaman nize diki dóro giyói. Ó bazi, tui hontú aiccó de? Hoborottu aiccí de, ó fut, añárar nosibor mazé no tákkil. Húda loiyaré dola óibolla. Tui dola ói faijjós. Ó fut, iman ansa na. Añára eçe gura táite maye bafe ziyán hoó yían sóiyi no. Dat uggúa báñgi giyói, undujja re undujja. Añár bor dattúa tui lo, tor cóñço dattú añáre dese na. Undujjattú magi náki no magi? Ya cék, magilé baiggáttu magse na, agal cé himmot afán. Undujjattú maga foré na, uggúa insánor dekíle unduror guñça fara dagói. Híte hoóde undujja re, tui uggúa añáre dat dese na. Ettére magilé bóle magir añára, mafi muckila. Insán magir keén goittám? Tóile magilé baiggáttu mag, códorottu mag, ebbe undurottu, ettére undura, undurottu nara hoóde ashbanu min fa'ar. Yáni unduror dóilla mohluk Allaye foida no goré, hondilla mohluk, bicí dhoora de mohluk. Ar eçe hodún manúic asé de, beçiyaindóre kila fore hoilé toggúre bet loi neele fiçibálla. Lai loiyóre neele kiyólla hodán beçi ba hontú aiccé. Eçe uñdur uggúa asé, ibá ekkána mari dóne bóle, aññí mari no faijjum, hoó. Dhor lage añáttu. Yó, uñduror dóilla mohluk foida no goré Allaye. Uñdur bicí dhoora de mohlukor bútore. Uñdurore mara no foré. Uñdur dhoore mori zagói. Kiyólla hoi faroné? Hodé ítarattú háñddi asé de, bana matát asé de yián. Ar beggún gusto. Lori sori no fare fán. Uñdurre bana asté gorí baille de mori zagói de, dhoore mori zagói de. Héçe ítara ar zone dhooradde óile, híte keéngorí manúic fiçibálla toiyar ói zagói. Híte keéngorí rastar mazé hoijja dibálla toiyar ói zagói. Tóile maa bafe zodi ehón hoilé Dajjallar muúntu, Dajjallar íyot maa bafor surot loi ailé, imani imtihán náki imani imtihán no? Imani imtihán. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé dé, ahéri zomana aibó, يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا. Manúic házinna musolman, biínna kafer, biínna musolman, házinna kafer. Kiyólla? Thiañye maincóre hénna nac gorí felaiyé. Ehón hálot kené? Ehón ahwal hondilla? Tóile ibá foóila imtihán, imani imtihán. Sura ibát Allaye foóila kissá zikir gorédde, أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Sura ibát foóila kissá. E fuaingín dái óide fuaingín. Kiyólla dái óide? Taban aññí fuain hoilé onora guccá no óiyo. Hín beçain no tákkil dái goi de hín. Allaye hoóde fitya. Fitya hoóde haré hoóde arone? Fuain ailé zodi añára foóila insánoré boc loiyaré aiyé de óile foóila cúrut hoóde sabi, ebbe dudór fua. Baade hoóde gulam, gulam hoóde haré? 10 bosór loi diyaré ila 14 bosór. Baade hoóde fata, fata mani 14 bosór, 15 bosór loi di ila 20 bosór no. 20 bosóror age hoóde cab, jawan. Tóile dorhoccá hoóde añárar eçé, e dorhoccá wala fuain. Gura gura fuain de hottóttor ham gorí giyé só. Añárar eçé ahyanar gura fua tui ki mazó de nizam massá en hoiyére uri dóri. Bas gura fuain hoóde añára 40 bosór ói giyé de aijjó gura fua. Zene ki añáráre matito no der, tuáñráre matito no der, gura fuain buli hoiyér manúic íbaye 10 bosór loi de bot baráiye. Lekin aijja fuaindóre hoóde tuáñra aijjó gura fuain. Ye cék, añárar boic 40 bosór ói giyói, 30 bosór ói giyói. Ken gura fuain? Bou zurito zaile hoóde tará fua buró ói giyói. Dinor mosala hoóde hoóde tará fua aijjó gura. Yo. Kene gura, kene bura, kene buli tuáñr zalani, añáre ekkena hoó na. Ehón Allah tabaraka wa taala hoódde, "إذ أوى الفتية إلى الكهف." Tóile gura gura, dorhoccá fuain. Kiyólla buli goilló de faáror mazé? E imanolla buli, imani fitna naki fitna no? Taib. Dajjalor fitna zeén aiccé, héen deháiye. Taib, dui lombor fitna, Dajjalor fitna hoçé? Thiañ fucát. Dajjale maincóre engori fool kiyólla gorí faribó de? Thiañ loiyaré. E zobin cúna bair gorí de, cúna bair gorí de. E cúnar fise fise ai. Hoóde كأعاصيب النحل. Yo, أعاصيب النحل mani modú fuk uggúa honódin fee fee háli giyé fakká de dehá no za. Jamaat jamaat uri uri aiyé de tará fúañti. Uggúa honó mikká zailé ar uggúa dáke, kinare dáke, modú hái rode beggún fúañti fúañti ure dir. Cúna en fise fise uribó. Fúañti nahár daibo. Jonnotor nahár. Ar uggúa nahár asé de zoledde oinor nahár. Tóile gas gusala du, zobine gas gusala bair gorí der, cúna bair gorí der. Tará ze biccác gorí tará háñde der. Añáre mainno nen, dór háñde há. Añáre no mano ne, itará haçi fela, mari fela. Tóile thiañ naki thiañ no? Thiañ tákile tuñí miya. Paisa pheko, tamasa dekho. Héndilla óigiyoi. Bout tamasa dehá zargói ki loiyaré? Thiañ loiyaré. Ar baaz bái ende hoóde, ó bái, gana fúnile musajjil kinile 8 thiañ loi kinní. Garir mazé ambar fair lagaile 8 thiañ loi lagai, toré ki báiye? Hódolor mazé duc lagai no dile, nase din maincé hána háito no. Yáni manúic íbaye salon beser din hálal, bát beser din hálal, lekin háram uggúa kiyólla lagai diyé sede? Hoódde ín no dile manúic no aiyé, to rizikor malik hon no? Allah naki e duc íba? Rizikor malik Allah. Aññí uggúa onoráre aijja hotá hoói, ibá bade mumkin, ibár age honódin no hoiyó, mumkin no hoiyó mumkin. Allaye hoódde, قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم ومن تحت أرجلكم أو إيش؟ يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. Ya Rasulallah, hoóde tuñí tuáñr ummotore, Allah kader, kudrot. Ki gorí fare? Hoóde uottú azab nazil gorí fare. Zobin fáçi azab nazil gorí fare. Tuáñrale tuáñrare lagai di fare. Wokto ibá age no. Ehón e zobanar mazé, Japanor mazé, tolottú uçí, báñgi giyói, ar hodún decót tará tará mari fúçi zargói. Musolmanore Allaye homman diyé, tará tará marer de yían, uoror azabó no de aijjó, nisor azabó no de. Yá uoror azab ailé, nisor azab ailé keén óibo? Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, Añár ummotor bútore tinnán azab nazil óibo. سيكون في هذه الأمة, añár ummotor uore خسف, meçi fáçi siri manúicoré golai felaibó. ومسخ, manúic bañdor ói zaibó, cóor ói zaibó, golor mazé, hamor mazé. وقذف, asmanottú dola foribó. Ya Rasulallah, hoódde tinnán ham óile. إذا شربت الخمور, farar mazé maincé corab háiye de óile. وضربت القينات, nasoniyóne zodi maincór góre góre aiyé nattuani ókkole nase de óile. Zena zodi góre góre óiye de óile, tinnán ham óiye de óile, asmanottú azab nazil óibo, tuáñra intezar goró. Subhanallah, hádis ibá zettó niki age hoil kiyamotor alamator bútore dhoóñr dhoóñr boro boro nasoniyól maincór góre góre goliyaré, gorifor góre góre goliyaré nasibó de yían. Agor zobanar alem ókkole hoiyé de, yumkin farailla beggúne thiañ tuliyaré uggúa nasoni aníbo de falla. Tabán hín e zoban, agor zobanar tasawur, e zobanar mazé só. Thiañ nái, ebbere uggúa sonda gadiye dóro, sáti ekkán lagaiyé. 2 lak, 3 lak thiañ ek raitor mazé lode héndilla nasoni ibá ar góror mazé majjanan belac, háligan be manan asé de. One, gorifor góror mazé monga monga nattuani ókkol naser náki no naser? Gorifor góror mazé zodi are monga nattuani ókkol naser de óile, ínor intezar goró. Tóile ó báiyain, ehón keén hoó? Añára hon decót foóñssi, hon zobanat? Hétolla hoóidde, aziya hoóidde hotá ibá mumkin no hoiyúm. Kiyólla? Allaye hodún decót zobin fáçiyaré azab bair gorí di, ar hodún decór mazé fúañti fúañti lagai di. Ín age no dec azab ól. Tóile kiyamot kinara aái zargói náki kinara aái no zargói? Tóu keén tuñí Allar kinara noór? Baaz maincé hoóde, "Wallah, kiyamot kinara ódde yían tuáñr agottú hoi fari ain. Lekin tuñí ki Allar kinara noór?" Yían hoóñtte hoi faribá? Tuñí yián biccác goró de, añár age biccác goró de, tuñí yián Allar naformani goró de manúic ibáre Allaye dórile dóro-moro dóro de yían tuñí añár agottú hoi faró. Lekin tuñí eén garanti hoçé faiyó, tuáñre nodóribo de yíanor garanti hoçé faiyó? Iín añár faraillaré dóribo de, añáre nodóribo, tók goi, aññí zeén mone hoó eén gorí fariyúm. Tuáñre biccác yián diyé hone? Garanti yián diyé hone? أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف. Ó burai ham goródde manúic ól, tuáñra Allah tabaraka wa taalaye dóribo de yíanottú, sázattú, Allar azabottú aman diyé de íba honnúa? Biccác diyé de íba honnúa? Biccác faiyó de hoçé? Ó burai goródde manúic íba burai hamor októr mazé biccác faiyó de zaga yían diyé hone tuáñre? Ya Allah, ki juab diyum añára? Tóile Dajjalor dui lombóror fitna ki? Thiañ fucár uore fitna, cómbottir uore. Ehón báiye báiye haçahaçi diyé de, maramari diyé de, kiyólla? Thiañlla náki thiañlla no? Hóssadan mirasolla buli hoilé baf mori giyé, maar loidde hoijja. Mirasolla. Maa mori giyé, bafor loidde hoijja, e mirasolla. Ya Allah. Allah tabaraka wa taalare ki juab diba? Tó Dajjal aibar kinare óiye náki kinare no? Manúic thiañlla endilla foólo giyói. Tó Dajjal aiyé thiañ dile, tó yá Dajjalor duc né? Hétolla dihón manúice thiañlla zodi foólo giyói, hoóde Dajjal aibar age diyan ham óibo. Ki diyan ham óibo? Au tinnán ham óibo Dajjal aibar age. Ekkán ham de manúic thiañ hoilé fana, thiañ dile ki ki kini fare? Beggún kini fare. Thiañ dile maló kini fare, thiañ dile izzotó kini fare, thiañ dile hoitoró kini fare, thiañ dile beggún kini fare. Kessú nái, beggún kini fare thiañ dile. Tóile eén uggúa wokto óibo Dajjal aibar age. Hétolla hítarare Dajjale thiañ diyaré tarár iman kinibo de. Tobe arekkán ki, Dajjal aibar age hoto Dajjal manúic boni zaibo. Dajjal mani ki? Façaiya hotá hoto manúic beci ói zaibo. Khannasun, yián aññí goijjí de, tarif ham óile. Burai ham óile mui kessú no goróm. E gof maroinna beci, façaiya hotá hoinna manúic ól beci ói zaibo. Dojjal beci ói zaiboi hé oktot. Maincór uore hánna elzam doinna, façaiya hotá hoinna beci ói zaiboi. Tóile diyan, duniyan honó fa zaiye né? Arekkán sai. Hoódde arekkán jomhur beci ói zaiboi. Jomhur mani, dóro mane Mokka zair añára, gari ekkán atikká naddhi giyói, gari wala duf faiyé, mori zaito óiye, ar ítara háwa lage de niyác félaibolla. Ekzone hídmot no gore, besar nati lowaiyér buli honikka no dóre, atikká baze hosor ói buli, saibolla 70 zone. Entu saito aiyé de manúic uti niyác félaibolla boiyar no fak gore. Niyác no fai mori zagói. Sóinna ek za. Ende mana sóinna. Gari hañsa hañsa diya gere féla, zama gori féla, haddisa sóinna. E Dojjal aibar age ham yián óibo. Kiyólla? Dojjal zeddin niki neelibo, hoto zone Dojjal ite kafer diyan, Dojjalore no mane diyan, ite dilot asé. Dojjal kafer añí no mani. Bos ekkán saci zena jomhur. Ite ki ki dahár buli añí ekkán sai nain. Hoto dhilla tilisma dahár. Añáttu ekká saito mone hoódde. E saito zaiyére okkuare giyói fúañti. E tinan ham fa giyé né, naki fa zaibo de aijjó? Keén hoó aijjó, fa giyé de naki zaibo de? Fa zaiba de, ustad ói giyé okkuare. Tóile ehón diyan fitna. Tin lombor fitna Dojjalor ki? Hoódde fitnatul ilm. Elomor fitna. Allah. Keén elomor fitna? Dojjale gaibi hodún cisol hoibo. Iín hók naki hók no? Hók. Lekin híte ke iman no ane. Tóile ítattu elóm asé né? Asé. Elómor fúañti ki asé? 10 kilo, 20 kilo gorom asé. Elómor fúañti ki asé? Tin sair bormil tukabbori fokór asé. Elómor fúañti ki asé? Zeén elóm asé, eén fuz asé. Óine? Ya Allah, elóm wala manúic ól hodún farar mazé dahá zane. Elóm mani eén no buijjó de bana Kurani elóm, eén no hoiyó mone mone, Allah, aijjari moloi ókkolore fes kelam diya, gañçilam diya. Eén no. Gari hon gorí zane de ítarattú elóm asé gari hon gorar. Hók thiañ diyére tarár hañsé zaiyére zedde gail fúnon. Kompiutar hon gorí zane de ítarattú elóm asé kompiutaror. Karobar hon gorí zane de ítarattú elóm asé karobar. Elóm mani hámaha córiyoti elóm buli no buijjó. Walou kan córiyoti elóm beggúnottú nara boro diyan sóiyi. Córiyoti elómor walar sual beggúnottú nara boro sual diyan sóiyi. Lekin iíno elóm. Dhaktoriyo elóm. Karobaiyo elóm, injiniyariyo elóm, kompiutariyo elóm, gari solaiyo elóm, hár cis iín beggún elóm. Tóile iín beggún zedde niki elóm, iínor juwab ki? Honó fokór goríba né, étalla yíanor imtihán. Toi yíanolla ye Dojjalor dui lombor kissá thiañ foicár hoilam duwa. Toi yían Suraye Kahfot hoçé diyalla ye, واضرب لهم مثلا. Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, tuñí tuáñr ummot ólore hoó de, duwa manúic, hítarattú bagiza tákkil, bagizar uore keén óiye, kissá yíanolla ye zikir goijjé. Ekzonottú háñte doulot asé, híte hoódde, añár doulot yían Allaye edde zail gorí no faribó, Allaye edde fúrai no faribó, añáttu ki doulot asé yían? Añár doulot yían Allaye edde fúrai no faribó, añár nati futiye hái fúrai no faribó, hotá ibá añára honó hoói né? Añár natiye futiye hái fúrai no faribó, mani ki? Biccác hontú faiyó, tuñí hailla binna zoin dóri zoli zailói, tuáñr doulot hoçé, tuáñr nati futi hoçé, nati futi eri tuñí háibolla lon no fode, héndilla októr mazé Allaye di fare. Hoto zon hoto zagat baccá, thiañ foicá zomaite zomaite gór guñça thiañ foicá, meçimma dofon gorá thiañ foicá, ahérote hoor guala neli zagói foijjé. Thiañ foicá iín nelai no fare. Toi ehón tók de fuainde, nati fuainde, nati futiye háibo, añí nize háibolla no fair. Endilla ói naki no? Tóile añára zodi hotá ibá hoiyí de óile, añára loi ar ehón ite loi ki forok óiye? Ze niki hoódde hondilla, وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. Hoódde añí nati futi hái baade basibó, ittar kiyamot no óibo. Ittar añí no moijjum. Íttar kiyamot no óibo, aijjó kiyamot asé, bout bosór asé. Añár diyé bout hoyat asé. Añár doulot ín loi sompotti goríbolla, moza maribólla, ayaci goríbolla bout thaim asé. Íttar mari no félaiyó añáráre. Moutor kissá íttar no hoiyó, moutor waz íttar no goijjó. Tobe moutor waz hoilé ekkán sobok hoilé murobbi ól guccá no óiyo. Ulama an nafse hoódde hon, ziín niki insánor hodún demaki fonná asé, ítara hoódde gura gura fuaindóre age foóila cúrut Allaye jonnot de, jonnotor kissá hoiyé bana. Allaye jonnot de, jonnotor mazé bagiza asé, jonnotor mazé gulagala asé, jonnotor mazé hoto dhoilla niyamot ól asé, jonnotor mazé corbot asé, jonnotot faní asé. Gura fua ibá Allah, nofs ettór gorí kúlibo yá. Nuwas foitto zaibo kiyólla? Ín moza ín háibolla. Jahannamot oin asé, jahannamot firista asé, Allaye maribo, oin ín zoler. Gura fuar sugor mazé, háyalor mazé ki boni giyói goi? Háf uggúa boni giyói, oin ín zoler. Gúm zaiye, gúmor mazé ki deikké, oin deikké, fal mari uçí giyói goi. Wá, wá, hañda cúru, bafe betla diya cúru. Tolla buli añí dinot gúm zai no farir, raitot gúm zai no farir. Há, deikkó né? Fanna tarbiya. Fuaindóre borat gorí gorí waz gorá foré. Hétolla Allaye Kuranor mazé añáráre daiman hoóde hondilla age bacárot. Añára waz gorí de fuaindóre hondilla, ó fut, nuwas foris, nuwas no foillé Allaye maribo. Óine añára bulda né? Malec guccá no óine yíanot. Allaye maribo, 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 maribo de, gúmot de fiça há. Uçíyaré fal mare. Baz fuainde hoóde, baz bafainde hoóde, añár fuaware uggúa cékore loizó na zaribolla. Cék ókkole zaite zaite gola tola cúai giyé, hoóde tuáñr fua to kessú nai. Hoóde ya cék, enta cék falso. Cék awanta. De enta muc arif hága. Hoóde tuñí kessú no zano. Hondilla cék óiyo de tuñí. Añár fua fottí din raitta gúm báñgi uçí zagói hána de. Ítar fua gúm báñgi uçí hána de kiyólla hoi fare né? Fua íba biínna loti gúm. Baf hamot zaiyé gúm. Asórot to fua íba gúm. Baf hamot zaiyé. Raitta bafottú honó hamolla dua diyé de óibo. Tóile bafottú gúm za forer. Ar honó ham asé, fua íbare gúm niya forer. Íte gúm zaibo né? Íte biínna loti din diya gúm. Yá ítattú gúm aiyér né? Tóile fua íbare fiṭṭa háñdai. Gúm zaibolla. Fiṭa háiyore zodi niki gúm zaiyé, tóile íte gúm zar diya, ítar fikiror mazé ki, suge ki dekér, bafe fiṭar diyan. Toi gúmor mazé yó bafe fiṭar diyan dekér. Gúm báñgi uçí giyé goi, kiyólla bafe fiṭar de tolla. Tóile bafe hoódde, "Ó, añár fuare dhoóñr zine faiyé. Tuáñr fuare honó zine no fa, tuñí zine faiyó de. Tuáñr ettór zine, tuáñr ettór zin tuáñr fuar hañsé aijjó aái no fare." Tóile tuñí zin boni no zaiyó goi. Ín tarbiya asriya Allah buli. Tóile almuhim, Dajjalor dui lombor fitna thiañ fucár. Hétolla Allah tabaraka wa taala ei suraye Kahfot dui lombor fitna ainné de thiañ fucár. Dajjalor tin lombor fitna hoçé? Elomor mazé. Allaye tin lombor fitna ainné de Kuran Corifor mazé, suraye Kahfot. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. Tin lomboror fitna zedde niki Dajjalor elomot Allaye añárare kissá kán hoódde, elomor kissá. Hon, har kissá? Hozorot Musa aláihis salatu wassalam. Ulama ól beggúne hoóde tin lombor bála manúic zobin yíanor mazé, foóila bála manúic honnúa zobinor uore? Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dui lombor honnúa? Hozorot Ibrahim aláihis salam. Tin lombor honnúa? Musa aláihis salam. Tin lombor manúic zobinor mazé, fura zobinot héndilla bála manúic, héndilla tokuwawala manúic, héndilla boro kimotwala nobi rosul, Allah tabaraka wa taala ye ador goijjé de héndilla nobi, héndilla rosul. Hé nobire hoódde, tuñí ettór hotá ká hoiyó, elomor házain tuáñr átor mazé no, tuáñttún ar honikí zane de asé né? Toi tuñí añáre buli no hoiyaré, tuñí buli kiyólla hoiyó? Ó Musa, neeliyaré Hozorot Hózoror hañsé zaiyaré tuñí fonná forogói. Ya Allah. Dóro añára honó zagat modorasar mazé, modorasar mudiroré zodi eén hoiyé de óile, "Ó bái, tuñí ar mudir no táko né, tuñí ustad boni zogói." Ar eggúa ustadoré modorasa yíanor mudir banai. Tákibo né? Sóiyi óite fare atikká golot, lakin keén hoó? Musa aláihis salamore hoódde tuñí fonná foribá de hoçé? Majma al Bahrain ot zo. Majma al Bahrain hoçé yián aññí hoiyó no fari. Yáni Musa aláihis salamor hísabe. Ehón no hoódde, hoódde yián Misiror ahéri kunot aile Saudi Arob de muúntu ziyán niki Bahar al Ahmaror muúntu ziyán hannele Khalij al Aqaba, Khalij al Suez, ahéri zaiyóre ziyánor mazé niki Sharm al Sheikh, hoto dhilla masaib, balawi, hoódde yiánor kinare, hé zobanar mazé Hozorot Hozor aláihis salam loi dola óil. Al muhim, Hozorot Musa aláihis salamore hoódde, "Yót zo, Majma al Bahrain, manúic íba hondilla?" Musaye no siní. Hodilla íba yót foóñsi de, Musaye hoói no fare. Toóu Musaye en hoiyé né, "Ó Allah, tuñí añáre ettó sáñza keén dór? Aññí nobi Musa zaiyóre ar zonor ze fonná foittám boi, e hotá uá no hoó. Ya Allah, fonná foittám, ya Allah, tuñí razi ó, abcér, aññí fonná foittó zaiyum." Aiccé né fonná foribálla? Aiccé fonná foribálla. Fonnát goillíl né? Ói fonnát goillíl. Fonná foijjíl né? Ói foijjíl. Aró lamba keén fora Allaye? Allattú hékmot asé, hoódde, óiye Musa, eddúrot óiye. Añár moksúd de, elómor fitna yián maincór dile dile asé de báñgi zon goi. Hétolla nobir uore diyaré Allah yián sóbok diyé de añáráre. Tóile sair lombóror kissá, Musa aláihis salam edde Hózor aláihis salamor kissár faida beci asé. Thaim fúrai giyé, bana 5 minit asé, hoódde tálla baki. Ahéri wát aiyí na. Sair lombóror fitna, Dajjalor fitna ki? Baccáyi fitna. Dajjal fúra zobinor uore hé woktor mazé baccá. Dajjale 40 dinot fúra zobinor uore gúribo. Ya Allah, Dajjale keén keén gorí fare ín hoibálla bóli mone hoór. Walakin ín hoilé manúic uggúaye muúntu át tuliyaré háiyu Dajjal en hoibó, Dajjale eto dhoilla ham gorí faillé, tóile aññí yó Dajjal en hoi boi táibo. Dajjalottú bicí kudurot ól asé, ajib kudurot ól. Lekin Allah tabaraka wa taala diyé de kiyólla? Maincóre imtihán goríballa. Toi Dajjal baccá dekkíl. Baccá óibo. Dajjalore maincé manibo. Dajjalottú fúz óibo. Dajjal lidar óibo. Tóile íte maincóre bura dikká loi zaibo. Tóile lidari yián ekkán dhoóñr fitna. Hodún maincé hoó de, aññí fara yiánor zugagor mudir. Entú gari solai de, añáre dhekcó diya foribó. Zeén niki añára decót hoódin, bouwólla zailam añára, bou loi zargói maára. Onorá murobbi óle buzíba, yiánor maáni hon, aññí decóttu aiccí de no, aññí fúniyaré hoóiddi. Añára eçé Mokkat foida aiccí de, fúniyaré hoóiddi. Toba manúic uggúaye hoóde walla gorí song gorí hoóde decóttu no aiyó bóle, kiyólla? Hoóde yián keéngorí hoiyó? Bouwólla zailam añára, bou loi zargói maára. Iín aññí fúinni de tálla hoi faijjí de. Toban añárar eçé hodún manúic, maal asaf, hás de cabab ókkol, taráttu beggúnottú nana asé, dada asé. Nana dadar fúañti kiyólla boiyé de bana, "Ó nana, keén asó? Ó dada, hána háiyo né?" Bas. Dadattú kissá lona dec hondilla dekkíl de yián. Nanattú hóbor lona decór mazé dán dara hondilla dekkíl, decór mazé kuattú faní keéngorí tuilto. Iín hotá zoban nanattú, dadattú noloilé, ehón maincé la Bañali hotá hoi zaner, la Arobi hotá hoi zaner, la Urdu hotá hoi zaner, wala kessú hotá hoi, beggún hotá hawa hawa óigiyoi, banga sóra óigiyoi. Kiyólla? Murobbittú nolodé tálla, asásottú nolodé tálla. Tóile añára murobbittú honó cis faida no fai de óile, baaz maincé hoó de añára, añár dade hánnak bót bára de. Homosé hom hotá kintu fabi, lugot kintu fabi. Hotá iín lage de no ni, koumoré hone boyan goríbo, koumoré hone waz goríbo. Maincóre hók hone dahái dibo, maincóre batil hone boyan gorí dibo, maincóre hedayotor ikká hone dawot dibo, tuñí dawot no dile. Tóile zoban hontú faiba? Tuáñr góror mazé nana asé, dada asé, iínottú cíki ló na. Tóile almuhim, sair lombóror fitna zeédde niki Dajjalor fitna, baccáyi fitna, Allaye añáráre baccá uggúar kissá hoiyé honna, Hozorot Zulkarnain. Ya Allah, ze baccáye mocorik mogorib foóñiccé goi, lekin Allaré mani giyé, Allalla sóoida gorí giyé. Rosul sallallahu alaihi wasallam ottú sual goijjé de, "Ya Rosulallah, Zulkarnain ki nobi né naki baccá?" Nobiye hoódde, "Aññí hoói no fari. Nobi fano lage, baccá fano lage. Manúic íba nobi naki manúic íba baccá, Allahu a'lam, Allaye bade hone ki hoói no fare." Hadis sóiyi, hétolla añára yó dohól no di. Nobiye zeén hoiyé, añára yó eén hoói zai. Lianno manúic íbaye ham gorí giyé de ham iín, hame hoóde óite fare nobi fólla. Lekin Rosul sallallahu alaihi wasallame nobi buli zeédde niki gobá no de. Ar nobi no buli yó no hoó. Allahu a'lam buli hoiyé, añára yó Allahu a'lam buli hoiyí. Taib, ehón eto boro uggwá baccá mocrik mogorib foóñsise goi, dawot eri no de. Tuñí loi añáre hoçé foóñssi, hondilla fus daháir maincóre. Tóile sairó fitna Dajjale aibó, hétolla Suraye Kahaf fora forede cukkurbare. Kahafor foóila fitna zibá niki Ashab al Kahaf. Baz maincé hoó de, "Ya Allah, itará 300, ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا." 309 bosór keéngorí gúm táikkil, keéngorí abar ziañta óiye, iín ajib manúic no niya. Héyal goijjó, baz filimot dahá, filime beci macákil gorér. Baz kissát dahá de, manúic ín to mus lamba ói giyói, dari lamba ói giyói, sul tul duf dóla ói giyói, nok tok lamba ói giyói, iín beggún zut. Kessú sóiyi no. Kiyólla sóiyi no de? Hítarattú de sul tul faki zaito, ezzonore ezzone no hoito no, añára hotún gún zai de. Tam faiye de hotúnot, Allaye tam fabaiye de hotúnot. Dóro ítara, ulama ókkole hoó de, wallahu a'lam, tará gúm zai faárot uiththíl goi de, dúijja, yani zurotot no aijjó, yani binna, yani dúijjar kinare, e thaimot. Tam faiye de asóror baade. Bel deké de hotúnot, ehón bel deké de hotúnot. Hítara hoó de añára ettirín thaim gúm zai dile gat ekká bic ói giyói. No, añára der din gúm zai falla kuare. Hóran óiye de tálla, óite fare der din gúm zai falla. Der din ottú no bec no de. Der din ottú no bec no de de kiyólla? Suló fagi no zagói, musó fagi no zagói, nokó lamba ói no zagói, kessú no de tálla. Ekzonottú ekzone honó inkari sifot no fa. Zeén gúm zaiye, héen. Tarár fúañti kuñur uggúa zail, kuñur uggúa dorza diya dekíl. Bútore no gole, kuñur íbar nam yad zikir Kuranot óiye. Kuñuror nam zikir Kuranot óiye de, nam. Kiyólla? Bála maincór fúañti giyé de hétolla. Te insán bála maincór fúañti zaile keén óibo? Aró bála óibo. Bálar fúañti zaile kuñuror yad ódde Kuranot. Hórafor fúañti zaile baki onora kammel gorí dóna. Tóile Allaye hoó de, أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. Ya Rasulallah, tuñí eén buzón niki? Tuáñr ummote eén buzón niki? Wallah, Kahafi wala 309 bosór gúm zai tam faiye de beci ajib eén buzón niki? Hoó de taajjub no óiyo, yián honó cis no. Taajjub hoçé? Hoó de héçe taajjub no óiyo. Añár kudurot beci boro. Tuáñr jisim só, Allaré saidé mone hoilé. Dóro, ó bái, einor ekkán mesal dina. Jafanni gari ól bana, no? Kamri gari banai, ezzone Fortuner gari kinne, dóro Fortuner hoó James. James or dóilla mikká jeb. Ar zone hala Kamri loiye masalan. Kamri ar zone Enufa loiye. Enufa garir Jafanni zedún banai hé bosór beggún eddilla banai de. Lekin bana forok óiye de ki, loha loi forok goijjé de no. Loha no táke de, yián añár gari, uán añár gari, honikka hoi faitto nai. Gari beggún eddilla, loha loi forok óiye de. Allaye ek bosórot hodún fuain foida gorér, beggún hono eddilla nai, bosór mudir 2010 fuain beggún hono eddilla nai. Ek góror fuain de hono beggún eddilla nai, uggúa eddilla eddilla. Bal hádda hádda olor tifot uggúa eddilla eddilla. Ói ne? Ajib. Iín Ashabul Kahfottún aró ajib. Jafanni gari banai en hoó taajjub óibo no deikkó. Lekin tuáñrar bútore asé de yián taajjub goró. Hone giyé kompiutaror mazé kessú leikké, tabe ammade diyara sába forer. Hoó de hala sába bolla hámaha hala cíañi táa foribó. Oloidda sába bolla hámaha oloidda cíañi táa foribó. Lal sába bolla lal cíañi táa foribó. E sugór mazé cíañi hone diyé, halare hala dekór, lalore lal dekór, oloiddare oloidda dekór, ere cíañi hono asé né? Cíañi sára iín keéngorí dekí faror? Leccúa hoó de cis íba, ulama ókkole aijjó ho bosóror hoi faronen, takriban 100 bosóror. Leccúa íba ki buli hoiyóre, dhoóñr dhoóñr ulama ókkole, dhoóñr dhoóñr jiházot diyaré saádde leccúa íbaré dóri no faredde. Leccúa íba hoóror mazé hoór lami, miçár mazé miça lami. Leccúa no lamito, tuñí miça háiyore moza no faitá. Miça háodde tuñí miça galot doódde yián leccúa keéngorí hoi fare? Tuñí miça deikkó de, lamedde miça leccúa. Ya Allah. Hóro deikkó, lamedde hóro leccúa. Bát hór, aññí di leccá, salon hoór, aññí di leccá. Ya Allah, leccá ibá kudurot, ajib kudurot. Ziliyán yáttu kudurot. Hóro yó ótfa, miçá yó ótfa, tita yó ótfa, beggún ótfa. Tóile tuáñr uore Allah tabaraka wa taala hodún kudurot diyé. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Tóile ekka ekka yad no gorór, ar hodún kudurot sai ekka foul ói zor goi. Tuáñr uore Allah tabaraka wa taala ki kudurot diyé sóna. Thaim ó fúrai giyé goi, hotá yó beci asíl, deri óiyin, yíano maf gorí diba onora. Lakin onoráre ador gorí ar aiccí dé. Allaye foóñsaiba, alhamdulillah. Allaye toufik dile, incáallah, aiyédde haftar mazé Mosjide Nur, zibá niki Cómbaijja doros asé ibá, Mosjide Nuror Yusuf Farar mazé, zibá bicíbbari doros asé, híba Mosjide Rocidiyat. Aiyédde doros hásatan muhím Rocidiyat doros ibá. Kiyólla muhím din, hodún nuwazor hodún masail. Nuwazor alhamdulillah, añára keéngorí Rosul sallallahu alaihi wasallame nuwaz foitto, yían de asé loiyí. Ehón baki hodún mosala ól asé. Mosala ól hondilla mosalat Rosul sallallahu alaihi wasallame keéngorí nuwaz fori zail de. Nuwazor mosalat nobiye ki fotowa dil, sahaba keram ókkole ki fotowa dil. Aññí onoráre ekkán gurami ekká sual gorí nuwazor mosalalla. Dóro tuáñttú ekkán golot óiye nuwazot. Tuñí aiyóre añáttu fusár loiyó. Aññí tuáñre fotowa diyí. Mosjidor imamottú fusár loiyó, imame ar dhilla fotowa diyé. Misal hoidde malec. Tuñí zodi añáre beci ador goró de óile mosjidor imamore hoó de, "Fala issá beça, tuñí ki fotowa diyó de no hoiba. Aññí añárar cékor ibá loiyum de." Tuñí zodi mosjidor imamore ador beci goró de óile keén hoiba? "Ya cék, tuñí haftar mazé, bosóror mazé eddin aiyóre añáre habil kuwalot de niki? Imam ibá añáre fottí din nuwaz forar de, ibár ibá loiyum de." Kiyólla ador beci goró de tálla no? Taib, ar ki beci uore zai. Dóro fotowa ibá hone diyé? Wallahi, Cék bin Baze diyé de. Ya Allah, beci ador aiccé aró. Ar fotowa ibá hone diyé? Añárar Hindustanor boro muftiye diyé de, ar ki ador aiccé. Fotowa ibá hone diyé? Hóde Imam Abu Hanifaye diyé de. Ya Allah, ar ki ador aiccé. Fotowa ibá hone diyé? Imam Ahmad ibn Hanbale diyé de, ar ki ador aiccé. Fotowa ibá hone diyé? Hozorot Ali ibn Abi Talibe diyé de, ador aró beci óna foribo. Fotowa ibá hone diyé? Rosul sallallahu alaihi wasallame diyé de. Ya ador honna beci óna foribo? Ador hámaha nobir ibá no? Tóile onora, incáallah, Allaye toufik dile, bicíbbare Rocidiyat dorosot Rosul sallallahu alaihi wasallamor nuwazottú hodún mosailor cómbaror doros zibá niki aiyédde cómbar Allaye toufik dile, incáallah, Mosjide Nuror mazé, Yusuf Farar mazé Allaye toufik dile, incáallah, dola óiyum. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.